Hello friends, ngasisu wari mapuduna lagli mayamgi wari asi mapa masu masa amagi wari ni thaina mamangaida murtika ramana machanupa mapunjarami mahangna machanupa si phangbada yam haraurami machanupa si mana yam nunu tawrami machanupa sisu mapagi thabak sufamda adum lei mapana muki sari badu adum pingai degi yengbana masu khakha chawrokloba matamda muki saba tam tam na hidaklami adumna mapagi senphamda mahaksu yausanduna mahaksu muti karama oiraklami masana saba muti singsida mapana asoiba macha macha thiduna sisemto sida soire haibase takpirami adumna masana mapana asoiba takpiduna magi asoiba singdu semdokuna mahaki muti singdu amuke hena fajana saba ngamlamni adumna sum sarakaduna masana muti saba fajana hire adubu mapana mahaki muti da asoiba thidu leplamde mapana mahaki muti da asoiba thiduna sida wali sida soire haibasi adum taklami machanupada wakhan kitang nungairamte adubu mapana haibadu dumilami mapana semdo sida soire hairiba jaga du semdoktuna amuke hena fajana sarami adumna sum sarakpana machanupagi muti adu mapana saba muti dagi hena miyamna pamlaba helaklami mamansu mapagi muti dagi mahaki muti na maman hena sitpa horoklami matam adu fawbada mapana mahaki muti da mahaki asoiba putoktuna sida soiri sida wali haibasi adum taklami mahaksu adum semlami mahaki muti gi maman nongma nongmagi jara jara kakhalami adumna sum leirakpana nongmadi mapana mahaki muti da sida soire da wali haina takpada machanupana mangaklami baba ngasidi aina saba muti na babagi muti degi miyamna hena pamnare mamal soigin hena wangle adugo babana sum egi muti da asoiba thiribasi kaigino aduna hangaklami matamaduda mapa tu kaimta hairamde maha tomina chakhirami numit adudagi mapana mahaki muti da mahaki awatpa asoiba thiba tuklamni numit adudagi hauna machanupagi muti siri maman kaba lepkhirami mahaki hanagi sitpa mamandudagi maman wangkhalakidre hana sitpa mamanduda adum sittuna lere adumna sum magi mamando muti sindigi mamandu henkalaktabaduda mahak mathwai nungairpande mapagi manakta laklami aduga hangaklami mapada baba nahan makai nangna aigi mutigi asoiba thiduna taklingaida aigi mutigi bamansa jara jara karambani adubu ngasidi babana asoiba thiba hek lepkhibadagi aigi muti singi mamansa lepkhre henkalakidre haidna hangaklami matamaduda mapa karimta khumlaklamde tumina yengduna mangonda lerami machanupana khangle mapana si thoklani haibase hana khangle haibase machanupana hanglami babana hana si thoklani haibase khanglabra karmaina khanglino haina hanglami matamaduda mapana haraglami ai khangi masi thoklani haiba ai khangi mase chahi kayagi mamangda amu hana thokraba thogdo amani haiduna machanupana karamna haiduna hanglakhi mapan haraglami nahaki ipudo aigi ipado mahaksu murti karamani ipaduna tambiduna aisu murti saba hirakhi ipaduna aigi asoiba sing semdoktuna aisu fajana murti saba hirakhi adumna sum hiraklakuduna ipaduna saba murti dagi aina hena fajana saba hiraklami nongmadi ipaduna aigi asoiba thirakpada aina sunamna khungre damaina chamanana aina hena ipadudagi hena haire haiduna ipaduda kedobagi aigi asoiba thirino haiduna hairui ipado numitudagi aigi asoiba thiba tokhi
नुमितुदा अगी मूर्तिदुगी सिखिबा ममनदु ngasi phauba hingatpa ngamdri aduna aina matamduda aigi maman murtigi maman mon hingatpa ngamgi dabdo masisu nangonda thoklisi aiduna hairaki wari asi sunna loi adubu wari asi da haibadi miyoi bana mana leiriba gyan budi losing asi mapung phare aingonda leiriba se awat leitre haina khalapun mikutta miyoi bagi budi losing bi sawkat pagi numit aroi bini mahaki maman amuhana wangkhalaroi haibani ko aduna aikui uja guru ima ipa sina aikui gi asoiba samtorakpada semtoiba asoiba khara yauguna semi ko mukoina semdoklaliba kuding makuda aikui inba chat illaga sali geidi aikui sigi mamansi wangkhalakani aikui gi knowledge henkalakani haibani अखोइना अखोइगी लेइबा नॉलेज से मफुंग फारे ना खनबो नुमितगिदी अखोइगी नॉलेज से लेपखरनी हाइबनी वारी सिगी थुनसे वारी सि नुंगाइरमगनी खली नुंगाइरबदी लाइक तोरमु सब्सक्राइब तोरमु मथंग मथंग वारी नुंगाइबा कया फुदुना लाके सिगिदी बाय बाय।